Mungkin panjhennengngan dhâri ka'dimma bisaos, mungkin ka'dinto sangat penting. Ka'dinto sangat bhâdhân kaulâ segghut tor mator, dhâddhi malè dhân kaulâ ta' èsala'aghin. Dhâddhi ma' nyaman ngala' rèya maksodda. Dhâddhi manabi panjhennengngan ngabângè pottra, lakè' otabâ binè', bhâdhân kaulâ segghut tor mator, mè' ghi' ta' èghâbâyyaghin akte kalahiran, akte kalahiran, sopajâ'â èbâdhiyaghin otabâ sopajâ èghâbâyyaghin. Karna mangkèn akte kalahiran ka'dinto sangat penting, otamana kaangghuy anikah. Kaangghuy anikah sah, mungkin anikah sirri pon ta' manabi. Kaangghuy anikah sah nèka akte kalahiran sebagai persyaratan wajib. Mangkèn kodhu andi' akte kalahiran. Dhâddhi, mompong ghi' tangè, napa polè anikah kabhur pènang, nèka ta' bisa mon ta' andi' akte kalahiran. Sanaossa ka Mayang, napa polè ka Kecamatan Sumbersari, nèka bisa ètolak. Nèka ta' kèra èlayanin, karna penting. Dhâddhi syarat wajib mangkèn akte kalahiran kan mangkèn. Nah, mè' ghi' ta' èghâbâyyaghin, torè ghâbâyyaghin. Dhâddhi, san ponèka bhuto, nyaman ngala'. Nyaman, nah, ta' osa ghâghi' aghâbâyâ, maksodda. Jhughân manabi panjhennengngan mungkin di sekitar onjhângan ka'dinto ngaghungè bhâlâ sobung omor, pas abâ' ghi' kenceng abinèya polè, misalkan, ghi' kenceng abinèya polè, pas akabinna sah, dhâddhi almarhumah sè ampon sobung omor kassa' èghâbâyyaghin akte kematian. Mangkèn. Dhâddhi, sorat kematian dhâri dhisa, mon kabinna sah kassa' ta' èangghuy, pon sanèka. Kodhu ghâbâyyaghin akte kematian. Mon ghi' kenceng abinè polè, misalkan enga' tatangghâ, enga' Pa' Lili' pon, enga' Pa' Lili', Pa' Lili' bârâna nèka seumpama akabinna sah, nèka. Almarhumah Bu Lili' nèka kodhu ghâbâyyaghin akte kematian. Sanèka, paham ngghi? Dhâddhi mangkèn kematian dhâri dhisa pon ta' èangghuy pon sanèka. Ghi, saka'ènto ghun, cuman sekedar informasi dhâri dhân kaulâ. Jhughân dâ' ka Kacong Abdul Wahid, kamantan lakè', sopajâ ongghâ dâ' ka'dinto. Kamantan lakè' Abdul Wahid. Kanto jhâ' nongghu binèna lolo. Karna èka penting marèna. È molana, Bul? Korang, korang. Panggilan sè terakhir, dâ' ka undangan, mungkin panjhennengngan ghi' bâdâ è po'-compo' otabâ bâdâ è tengnga parjhâlânan, èstona lekkas rabuna dâ' ka tempat ka'dinto, karna acara ka'dinto bhâdhi molaè. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih, wa kafa billahi syahida. Wa idh ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa kama qala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullahal ladzi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidan, wa ankihul ayama minkum was solihina min ibadikum wa imaikum, iyyakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih, Wallahu wasi'un alim. Wa qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ati'u ila zawjikunna fa innahu amrun wajibun." Al-hadis, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para ustad, para guru-guru ngajhi, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para seppo, patarètan, undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, wabil khusus kepada Al-Mukarram Kiai Haji Rahmatullah dari Yayasan Pondok Pesantren Al-Mubarokah, Dusun Bunder, Sumber Pinang, Pakusari, Jember, sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, jhughân wabil khusus kepada Al-Mukarram Bapak Kiai Soleha, jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, jhughân wabil khusus kepada seluruh keluarga besar dari Bapak Saiful, Sohibul Hajah ka'dinto, sè saat samangkèn sami-sami akompol bâdâ è tempat ka'dinto, jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Jhughân wabil khusus kepada Jami' Hadroh Al-Amin, jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Yang terakhir, wabil khusus kepada seluruh kru dari audio profesional sound system Surya Abadi Music, jhughân sè samangkèn turut serta hadir meramaikan acara ka'dinto, otamana dâ' ka Adinda Alè' Hanafi, jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Pertama, sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è sèyang samangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto bisa berkenan hadir dâ' ka tempat ka'dinto. Ka'dinto semata-mata rahmat, taufik, hidayah, jhughân maunah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto bisa berkenan hadir memenuhi undanganèpon èngghi ka'dinto Bapak Saiful è dâlem salah satu rangkaian acara walimatul urus, èngghi ka'dinto pernikahan putri tercinta beliau, èngghi ka'dinto Zulfatul Hasanah, sarengngan seorang laki-laki pilihan hatinya, èngghi ka'dinto Ananda Abdul Wahid, putra dari Bapak Sudarno almarhum dan Ibu Juhairiyah dari Merawan Pring Talimayang, Jember. Sè insyaallah ampon bâri', ampon lastarè akad nikah pokol 4 sore. Kedua kalina, shalawat sareng salam tetep ètèbâ'aghi dâ' ka junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena bâdâna beliau ka'dinto sebagai rahmatan lil alamin, sehingga cuma beliaulah satu-satunya utusan Allah sè bisa nyalamettaghi umat manusia fid dunya wal akhirah. Hadirin para rabu sè molja, harapan dari Bapak Saiful ngonjhâng kaulâ ajunan sobung laèn ghi' ka'dinto nyo'ona sombhângan du'ana para ajunan sadhâjâ, sè ka'dimma sè jhâ' ghi' pamaosan molaè awal sampè' akhir ka'dinto, pahalana èsadhâka'aghin dâ' ka kamantan sè duwâ', èngghi ka'dinto Ananda Zulfatul Hasanah sarengngan Abdul Wahid ka'dinto. Moghâ-moghâ akad nikana sè ampon lastarè bâri' ka'dinto èdhâddhiyâghin aqdan mubarakan ma'suman wa alqih bainahuma ulfatan wa qarran daiman. Jhughân moghâ-moghâ berkat bântona du'ana ajunan sadhâjâ ka'dinto, akad nikana Ananda Zulfatul Hasanah sareng Abdul Wahid ka'dinto èdhâddhiyâghin akad nikah sè pertama jhughân sè terakhir. Amin, Allahumma amin. Hadirin para rabu sè molja, acara sè bhâdhi èlaksana'aghi è sèyang samangkèn èngghi ka'dinto sè pertama, sebagai pembukaan tawassut bil Fatihah, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Kiai Soleha, jhughân acara sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto mau'idhah hasanah, sè ka'dimma è dâlem hal ka'dinto bhâdhi èsampayaghin sarengngan Al-Mukarram Kiai Haji Rahmatullah, jhughân acara sè nomer tello' èngghi ka'dinto pembacaan shalawatun Nabi, sè ka'dimma è dâlem hal ka'dinto bhâdhi èpandu sarengngan Jamiah Hadrah Al-Amin dari Dusun Jatian, Sumber Pinang, Pakusari, Jember, jhughân acara sè terakhir doa sebagai penutup. Kaangghuy mangawil acara sè pertama, sebagai pembukaan tawassul bil Fatihah, Bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka Al-Mukarram Bapak Kyai Soleha, bâkto sareng tempat bhâdhân kaulâ ngatorraghi. Kaangghuy kamantan lakè', Abdul Wahid, ka'dinto, ongghâ ka pentas. Samangkèn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng sabellunna maos suratul Fatihah, langkong dhimèn areng-sareng maos Baqiyat Shalihat tello kalè. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Khususan ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi habibil mahbub. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila jami'i sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Wa khususan Nabi Adam alaihi salam wa minna Sayyidina Muhammad. Summa khususan ila Sayyidina Malik, Jibril, Mikail, Malik bin Israil, Israfil, Ambatal Arsy, jami' malaikatil muqarrabin, salawatullah. Wa khususan Qutbur Rabbani Sultan Auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususan ila hadrati ikhwani jami'il anbiya'i wal mursalin, al ulama'il amilin, syuhada wal fuqaha shalihin, wal musannifin wal ansar wal hasyim Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah. Syalillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila hadratir ruh almarhum, almarhumah Jahmiah di kubur, yakni Suhaib Al-Hajah, keluarga Sipul. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waj'al jannata ma'wahum wa ghafirallahu min kulli dzunubahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pamaosan Fatihah sè nomer 4 ka'dinto ngèrèng du'aaghi dâ' ajunan Allah. Ghânjhârânna samangkèn moghâ ètèba'aghi dâ' kamantan sè duwâ' sè ampon lastarè panèka bâri' sorè ka'dinto. Ghi ka'dinto kamantan binè' Sulfatul Hasanah. Jhughân kamantan lakè' Abdul Wafi. Ka'dinto mon lastarè panèka bâri' sorè, samangkèn moghâ akad nikana matèr barokah, Allah èdhâddhiyâghi jhudhu pastè dhunnya ka akhèrat, èdhâddhiyâghi jhudhu sè sakinah mawaddah warahmah, jhughân èdhâddhiyâghina kalowarga sè sabbhâr, èdhâddhiyâghina kalowarga sè ghâmpang rejhekkèna. Manabi dhuli ngakèngèng turunan, mandhâr moghâ parèngna turunan sè soleh, sè solehah. Kalabân lantaran Fatihah, kalabân syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Diawali dengan pembukaan yang baik ini, mudah-mudahan acara ini mendapatkan ridho juga maunah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaangghuy mangènjhâ acara sè nomer 2, èngghi ka'dinto mau'izah hasanah fi batin nikah. Sè ka'dimma è dâlem hal ka'dinto bhâdhi èdhâbuwâghin Sarengan Al-Mukarram Kiai Haji Rahmatullah, pengasuh Pondok Pesantren Al-Mubarokah, Dusun Bunder, Sumber Pinang, Pakusari, Jember, maka kepadanya waktu dan tempat kami persilahkan. Cangkolang sadhâjâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa tanzilul barakat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ad-da'i ilal khairat. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah, wa khalaqa minha zawjaha, wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba." Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sadhâjâna para alim ulama, para kiai, sadhâjâna para guru-guru ngajhi, para pamorok sè abdhina sanget amolja'aghi, langkong-langkong dâ' ka ajunan sè molja Kiai Soleha, ajunan sè molja Tarètan Ustadz Habibi, jhughân ajunan sè molja Jami'atul Hadrah, para tan-tarètan, para seppo, para onjhângan sè ka'dimma ajunan sadhâjâ sè ampon hadir apolong akompol è sèyang arè ka'dinto. Sanaossa dân kaulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, namong ta' mangorangè rasa hormat, rasa ta'zim, rasa cinta dân kaulâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Langkong-langkong dâ' ka sohibul hajah, tarètan Bapak Saiful sakeluarga sè abdhina sanget amolja'aghi. Alhamdulillah, pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kaulâ ajunan sadhâjâna ampon èparèngè pan-saponapan nè'mat. Kaulâ ajunan ampon èparèngè nè'mat sehat. Kaulâ ajunan ampon èparèngè nè'mat Islam sareng iman, sehingga kaulâ ajunan bisa aghi-pangghi bermuwajahah è dâlem acara Walimatul Urus, tasakkuran, salameddhân dâ' ka kamantan anyar, Ananda Abdul Wahid sareng keluargana Zulfatul Hasanah. Pangarep dâ' ajunanèpon Allah, kalabân pojhi barokah kaulâ ajunan. Moghâ-moghâ mempelai berdua ka'dinto akdun nikana èdhâddhiyâghi akdun nikah sè barokah, moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân moghâ-moghâ mempelai berdua ka'dinto èrezekki'in sareng Allah, èrezekki'in keluarga sè sakinah, mawaddah warahmah, bân kèngèng jhudhu bâris fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, para seppo sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Sè partama, pangapora sè ta' mangghi bâtes, khusosèpon dâ' ka sadhâjâ para kiai, para pamorok, para tokoh Sèngghâ dân kaulâ è sèyang arè samangkèn ka'dinto èpakon morok aberri' èlmo dâ' ka kamantan sè anyar ka'dinto, Abdul Wahid èngghi, Abdul Wahid. Dhâddhi tan-tarètan onjhângan, ajunan taè-santaè ko'-roko'an. Dân kaulâ nyo'on bâkto korang lebbina 10 mennit èngghi, kaangghuy dân kaulâ morok dâ' ka kamantan sè anyar ka'dinto. Soalla manabi tong-ètongan bâkto, ghâlluwân dân kaulâ sareng tan-tarètan. Aroko' ngabi' du lèncèr kaulâ. Kèng aroko' ollè salèncèr, ma' ta' dhuli kalowar can kaulâ kopi. Ngabâlâ kaulâ ka Jiholik, ka Kaholik. Karna ka'dinto sohib almarhum. Jhâ' rep-arepan ojhân èsarang bân Pa' Tèngghi. Ma' sanèka, Lè'. Jhâ' rep-arepan bhiddhâng larang kopi. Puh, abhâleddhâs, Pa'. Pangala' kopi, èparèngè kopi, aroko' polè kaulâ. Nèka hikmana dâteng partama. Bilâ abâ' mabhunga tan-tarètan, pastè kabhungaan ka'dinto tèbâ dâ' ka dân kaulâ sareng para ajunan. Dhâddhi rabuna sadhâjâ para tan-tarètan è ka'dinto. Ka'dinto sowatu kabhungaan dâ' ka Sohibul Hajah Pa' Saiful. Dhâddhi, karna ampon ajunan mabhunga dâ' ka Pa' Saiful, moghâ-moghâ kabhungaan ka'dinto jhughân tèbâ'â dâ' ka dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. Kèng ghi' bhuru jhughân to'-koto' polè pas ka Holik. Mon ajhâi' sapatu, jhâ' bâsebbit, èko. No'ghâl tana pakora lèlè' tampar. Mon apidato jhâ' bit-abit, nèser bu' ghedhung sè dântè' è dâpor, mènta ghâr lapar, èko. Adhu, ma' nyemmès kèya can kaulâ. Dân kaulâ ta' abit para rabu, para seppo, para tan-tarètan, kèng sè sakadâr ka'dinto, dur rajâ'â barokah bân manfaata, khususa dâ' ka kamantan mempelai berdua ka'dinto. Dhâddhi, orèng ngajhi ketika abit lanjhâng tapè ta' maso', parcoma. Pandâ' tapè maso', nyaman ta' nyaman, Abdul Wahid? Pandâ' kèng maso' nyaman? Puh, nyaman, can, Pa'. Kan sanèka. Dhâddhi torè. Pangapora dân kaulâ ka tan-tarètan, nyo'on sabbhâr, korang lebbina 10 mennit, èngghi. Ka'dinto dân kaulâ ngèbâ HP, iyâ jamin. Karna mon bit-maabit pahaprèyan ka dân kaulâ nèka, puh, ta' nèng ngonjhâng polè, ro matè'èn lagghu èko, Pa'. Punten torè. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Abdul Wahid. Samangkèn ka'dinto ajunan ampon menjadi pemimpin rumah tangga. Mau tidak mau, siap tidak siap, ketika ampon akalongan malatè, malatè nèka, ejjhâsan mapan mon kamantan, Pa'. So' toju'ân bi' sodek kan sanèka. Ta' padâ bân sè è bâbâ nèka mon ghi'. Sodek kamantan anyar, tapè sènga'. Ketika Abdul Wahid dinikahkan sareng Pa' Penghulu, dinikahkan sareng kèyaè, èsaksè'èn sareng mattowa lakè' binè', sareng rèng seppo dhibi', pas abâ' berikrar, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkuri halan," ka'dinto ampon leppas sè anyama Zuhfatul Hasanah dâri tanggung jawab orèng seppo, secara otomatis ampon beralih ka ajunan. Siap tidak siap, Zulfatul Hasanah kodhu èpabhunga. Orèng lakè' wajib kalabân atè sè lemmes adidik abimbing dâ' ka rajina. Tapè sampèyan kan imam. Imam nèka adalah contoh tauladan. Dhâddhi, mon terro Zuhfatul Hasanah dhâddhiyâ orèng binè' sè pèlak ka orèng towa sè arghâin ka lakè, hargailah orèng binè' kaadâ'. Kan sanèka? Karena napa yang ditunjukkan bân lakè, yang ditunjukkan Abdul Wahid, nèka lebbi meddhi' katèmbhâng lisan. Lisanul mahal afsahu min lisanil maqal. Dhâddhi tèngka ghuli, akhlak nèka lebbi meddhi' tèmbhâng lisan. Ngabâlâ sampèyan 10 kalè ka rajina, tapè empèyan tidak memberikan contoh, matta sampèyan. Dhâddhi jhâ' ta' andi' ca'-oca'an, ta' ollè andi' ca'-oca'an, ma' empèyan ta' atoro' lè' ka rèng lakè'. Congo' kaadâ' model dâ' remma sè atoro'. Rèng lakè' kodhu aghighi' ghâllu. Dhâddhi ghulâ terro masèpadâ ka Abdul Wahid. Karna akdun nikah ka'dinto parjhânjhiyân sè soccè ghi', parjhânjhiyân sè èsebbhuttaghi è dâlem Al-Qur'an, mitsaqan ghalidha, perjanjian yang suci. Dhâddhi bânnè parjhânjhiyân ngala' obâng mekkar ghuru nèka, laèn nèka. Jhânjhina ajunan langsung tembus dâ' ka Ghustè Allah. Karena sebelum diakad musyahadah nèka, Pak, è ka'emma Bank BRI, Bank BNI, Bank Mekar, paghi' sè tanda tangan musyahadah bâdâ sobung. Karena ka'dinto ikatan batin menjalankan syariat agama. Karena Abdul Wahid ajhânjhi dâ' ka Ghustè Allah, sehingga kalabân ghi' ngakadhâ musyahadat nèka, "Asyhadu an la ilaha illallah." Dhâddhi kodhu penting èniyatè è dâlem atèna Abdul Wahid. Sè partama, anikah karna èniyatè ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Ibadah. È bâbâ napa ibadah? Ibadah pugel è dâlem atè. Niyat ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Mon sakabbhi'na ampon èniyatè karna niyat ibadah dâ' ka Ghustè Allah, è dâlem nyarè nafkah sèyang bân malem, nèka ghânjhârân ngoca'è sampèyan. Karna napa? Menghidupi, mabhunga dâ' ka pasanganna sampèyan. Dhâddhi sè partama, èniyatè ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Ghustè Allah, napa reseppa Abdul Wahid kaangghuy mangarungè rumah tangga sopajâ ta' patè sella', sobung sè ta' sella', ghi. Sè neggu' mik nèka sella' kèya. Jhâ' pas-pas dicobâ merreng, Pak. Sella', Pak. Tapè Abdul Wahid kodhu koko ka sè binè', kodhu ngadhebbhi sadhâjâ parjhâlânan odi'. Nèka kodhu kalabân ikhlas. Nyamana nèka berpasrah diri. Mon pon anyama berpasrah diri, jhâ' ghi' ango'-ngo'an. Kan sanèka? Nyamana pon pasrah. Rejekkè endi' otabâ enten, rammè otabâ laèp, rejekkè kabbhi sè ngator Ghustè Allah. Kèng kodhu alako, kodhu cakang. Karna lako nèka ibadah. Tapè sè palèng penting, ajhârin sè binè'. Karna bhumè, langngè' bân saèssèna, sè aberri' sehat sampèyan, sè aberri' jhudhu sampèyan, sè aberri' rajina sampèyan, nèka Ghustè Allah. Mon pas Abdul Wahid nget-nengnget ka sè andi' alam bân bhumè, buru ka'emma, ya. Tantona ajunan kodhu dhâddhi orèng sè ngajhârin sè partama ka sè binè', semma' ibadah, takwa dâ' ka Ghustè Allah. Insyaallah mon semma' dâ' ka Ghustè Allah, salamet sampèyan. Napa tako' takwallah? Bânnè pas ta' kalowaran, ko' takwa pas ta' kalowaran, ta' atana' sampèyan, ghi. Takwallah nèka ajunan karna pon dhâddhi rèng lakè', ngastètè atèngka ghuli. Yang akan jadi korban ketika sampèyan ajhâlân ta' tèsèpa', bâdâ rèng towa sè bhâkal todus, bâdâ binè sè bhâkal todus, bâdâ mattowa, tarètan sè bhâkal todus. Dhâddhi pon bâk korangè nennengngan lon-partellon, ghi. Sènga', ghi. Sampèyan pon bhâkal calon dhâddhi orèng towa, pèkkèran kodhu towa. Dhâddhi sè partama, ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', tojjhuwân anèka ngèrèng lampana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Nikah adalah sunnahku. Tapè sè palèng penting dâ' ka Abdul Wahid mempelajari seperti ponapa Rasulullah dâ' ka rajina. Rasulullah pèlak dâ' ka rajina. Rasulullah jujur, mencerminkan kejujuran. Kèng sè po-ampo, Pak. Mon rèng lakè' ka'dinto jujur, mon ghun andi' penghasilan pas-pasan ghâruwa. Ollè 50.000, 100.000 kadhâng ghi' jujur. Kèng mon pon andi' penghasilan atosan, posang kadhâng sè ngerep. Biyasana nèka ghi. Dhâddhi Abdul Wahid kodhu jujur. Mon Abdul Wahid pon jujur ka sè binè', yakin dân kaulâ Zulfatul Hasanah bhâkal jujur. Karna Abdul Wahid sè neggu' remot, sè neggu' setir, èghibâ ka'emma kalowarga nèka bhunga bân sangsara, tergantung ka Abdul Wahid. Tapè kènga'è pessenna Pa' Saiful, jhâ' sakèng ètanya'aghi è dâlem atèna, ghulina atè pas bisa èrongsen akadhi panyakèt ghâruwa. Èghibâ ka Subandi èrongsen bhâdhân, Bu. Gula darahnya tinggi, terus asam urat kan ètemmo. Jhâ' sakèng atèna Pa' Saiful èrongsen, ngoca' ka Abdul Wahid, "Sènga', Na', engko' matoro' tang ana', engko' jiyâ malarat sè marajâ." Kan sanèka? "Engko' yakin ka bâ'en, Cong, bâ'en rè bhâkal bisa mabhunga tang ana'. Engko' ta' ghâmpang marajâ tang ana'. Engko' ta' tao sèyang malem alako demi zulfatul hasanah, tapè dâlla rajâ bi' engko' pas èbâghi ka bâ'en." Sanapa mas kabinna? Mas kabin saponapa? 100. Larang napa modâ? Sih, modâ. Dâri nikah ukuran, berarti Pak Saiful pon cè' yakinna, cè' parcajâna ka Abdul Wahid. Kepercayaan amanah dâri rèng towa. Tegghu' paghu ongghu. Dhâddhi, mon sedikit ada masalah è dâlem bâl keluarga, sedikit ada sentuhan bâk èngèr bân keluarga, mon bisa orèng towa jhâ' sampè' pangèdhing, tanganè dhibi' nèka nyamana orèng lakè'. Dhâddhi, dhâbuna aghâma sè èkoca'aghi orèng lakè' ongghu, orèng lakè' nèka sè tabah, sè bettah, dhâdhâna nèka sè lega. Kan sanèka? Tegghâsè nèngghu emmik nè atokaran ghi kèng bâdâ carana, bâri' Pak Karno neng-neng, kan sanèka? Atokaran kèya. Dhâddhi Abdul Wahid, mon sè binè' bâk ta' patè sabbhâr, kènga'è apa engko' kalèro è dâlem bertutur kata. Karna kadhâng orèng lakè' ta' bisa ngokor kaparasaan orèng binè'. Hargailah orèng binè'. Mon pon Abdul Wahid bisa arghâi dâ' ka rajina, alako napa bâdâna, jujur è dâlem kabâdâ'ânna, insyaallah odi'na sampèyan bhâkal samporna. Dhâddhi sè nomer dua, tojjhuwân anikah ngèrèng lampana Kanjeng Nabi. Sè terakhir pon, tojjhuwân anikah nèka terro mabhunga orèng seppo. Kènga'è Abdul Wahid, pola manabi dhân ghulâ, Pa', ghi' bâdâ mèddhi'in ka Abdul Wahid. Karna dhân ghulâ bâdâ è bhunter dâri 2007, èkamanto Kè Salamet, dâri 2007. Dhâddhi manabi ka samangkèn 2026, insyaallah korang lebbina ka'dinto ampon 18 taon. 18 taon mungkin bâdâ mèddhi'in ka ka'dinto. Dhâddhi dhân ghulâ mon morok tan-tarètan, buh, saloro ghulâ, saloro ta' ghellem. Mèlana mon ta' èponggha, ta' dhâddhi ghulâ sè ngoca'. Kèng mon morok ka'dinto dhâddhi ghulâ. Pola pengalaman ghulâ cukup dijadikan gambaran kaangghuy dâ' ka Abdul Wahid. Sè terakhir, Abdul Wahid, tojjhuwân sampèyan anikah terro mabhunga orèng seppo. Coba pon nga' kèngèn Abdul Wahid, enga' ajunan saponapa ratos kalè sè èdulâng bân orèng towa. Enga' sampèyan, sanapa kalè. Oh, bânnya', enga' kèng ta' bânnya' ètonganna. Sanapa ratos kalè sampèyan sè èghindhung bân orèng towa. Bânnya' ghi, berarti begitu besar jasanya orèng towa. Mèlana sobung ana' sè bisa males dhâdhâ ka orèng towa, ghân bâb dhâ'ârân bhâi, ghân bâb sèndhu' ghâruwa, ta' mampu abâ' pon nabâng dâ' ka kabhâghusânna orèng towa. Napa Abdul Wahid pernah sakalèyan bhâi adulangè otabâ aghindhung rèng towa? Ta' pernah. Mèlana mon Abdul Wahid terro odi'è è dâlem kabâdâ'ân bhâjjhrâ, sehat, samporna, bhunga dhunnya akhèrat, jhâ' pasossa orèng towa, ghi. Jhâ' parowet orèng towa. Mon sampèyan ana' pènter ngaromat atèna orèng towa, manto pènter ngaromat atèna mattowa, èromat kèya atèna sampèyan sareng Ghustè Allah, sareng Ghustè Allah. Dhâddhi Abdul Wahid nèka tojjhuwânna orèng towa sè terro mabhunga sampèyan. Salon nèka sombhângan napa nyèwa nè? Sombhângan napa nyèwa nè? Nyèwa, Bu, Surya Abadi kan empo' nèka, kèng empo' perrassa ghenna' è bâbâ. Palèng bâdâ nyèyor, Bu, jhâ' nyothok ka compo' nèka, Pak, Bu. Surya Abadi, jhân ghulâ sanèka. Nèka bânnè sombhângan sèwaan. Kan rajâ biayana. Ghuru èdekor, mèyan ghi' adhândhân dhâggi' ghi. Èfoto mèyan. Sè sombhângan napa nyèwa'aghi, ghuru? Nyèwa'aghi, ya. Pas è budina ghulâ nèka. Bânnè can-macanan nèka hadro. Kan sanèka, kan padâ voucher ghi ya nèka. Pas nèko emmik nèka bânnè margono. Ah, malè imbang, Pak. Ana' nèka malè ngartè. Begitu besar pengorbanan orèng towa. Tapè orèng towa ta' bhuto bânnya' menuntut dâ' ka ana'. Sè penting pon ana' Abdul Wahid sareng Zulfatul Hasanah odi' è dâlem kabâdâ'ân rukun, ta' alabânan ka orèng towa, ka mattowa, cokop poko', Pak Saiful pon. Sènga' ghi, jhâ' alabânan, pegghel dâ' remma jhâ' alabânan ghi, karna mon alabân bânnè rèng towa sè ta' tarèma, Allah sè ta' tarèma. Dhâddhi Abdul Wahid, mon pon lastarè menikahaghi orèng towa dâ' ka Abdul Wahid, Abdul Wahid pon ta' ollè nuntut napa polè ka orèng ka orèng towa, karna pon lastarè kawâjibhânna orèng towa ka ana', kawâjibhân anikah orèng towa ka ana' pon lastarè, samangkèn kèrè Abdul Wahid abhâktè napa bhunten ka orèng towa. Orèng towa jhughân punya hak dâ' ka ana'. Napa ha'na rèng towa? Ngabulâ ana' nèka ka orèng towa. Cokop lambâ' pon abâ' sè alabânan ka orèng towa. Mon dâ' budi nèka, pabhunga atèna orèng towa. Parcajâ pon dâri dân kaulâ sampèyan, parcajâ pon. Mon sampèyan nèka pènter, can kaulâ, mon sampèyan nèka pènter ngaromat atèna orèng towa, pènter ta' masèyalan atèna orèng towa, samporna sampèyan. Samporna. Karna ghânèka èssèna sè bâdâ è dâlem Al-Qur'an, mon bilâ bâdâ ana' nèka towadu atoro' oca' ka orèng towa, manto atoro' oca' ka mantowa, ghânèka dhâddhi sèkep jimat ka sampèyan, ghi. Moghâ-moghâ kalabân pojhâna para tan-tarètan, Abdul Wahid sareng Zulfatul Hasanah, moghâ-moghâ ètakdir sareng Allah, ètakdir judhu baris fid dini wad dunya wal akhirah. Pas Abdul Wahid ter èpadhâddhi orèng lakè' ongghu sareng Allah. Orèng lakè' ongghu è dâlem aghâma, orèng lakè' sè siap menerima kenyataan. Orèng binè' bâdâ kalebbiyan bân kakorangan. Sabhâligghâ, orèng lakè' bâdâ kalebbiyan bân kakorangan. Tapè lakè binè' ta' ollè ngurus kakorangan, cukup kakorangan ghânèka disempurnakan antara lakè bân binè'. Dhâddhi, dâ' budi fokussa Abdul Wahid membina keluarga. Dhâng pon andi' ana', menata ana', ta' osa urus-urusan tatangghâ. Kèngè'è ghi, Abdul Wahid kodhu fokus kepada, biarkan sè laèn pon dâ' remma, karna nèka sè bhâkal èpartanya'aghi sareng Ghustè Allah. Mon ta' èdidik èpateppa', èajhâri pateppa', rajhi bân ana' akhèrra sampèyan, sampèyan bâgi sè bhâkal ètuntut. Dhâddhi sè palèng penting dâ' ka Abdul Wahid dâ' budina, kènga'è, karna can sè ghellâ' ajunan nèka adalah cerminan. Ajunan nèka adalah pantuman yang di depan. Dhâddhi èghibâ ka'emma è dâlem berkeluarga nèka tergantung Abdul Wahid. Tapè dân ghulâ mon nyongngo' potongnga nè sèpa', Pak. Wuh, ancep tokolna nèka, Chris John nèka. Jhâ' nèka tengnga dukelan, Mak, kan sanèka. Andi' maddhu, ya? Onta andi' maddhu ka compo' ghi, asli. Kan ghulâ dhâri rèng Silo sama alas, kan sanèka. Tapè kènga'è, Abdul Wahid, can sè ghi' buru kènga'è, jhâ' sampè' menjadi yang mengecewakan dâ' ka orèng towa. Ghi, jhâ' sampè' bersikap sè kèra nudusin ka orèng towa. Ka mattowa jhâ' sampè' nudusin, ghi, tunjukkan bahwa Abdul Wahid adalah anak kebanggaan dari orèng towa. Lèngkong, mèn, ghi. Kamma, ghi. Merawan, ghi. Kan ghi' jhâuwân ghulâ dhâri Silo, ghi. Merawan katokan semma'. Tapè napa sè èsango? Nyango tèngka. Mon pènter jhâ' terlalu colo-colaghi. Mon pas pènter ghâllu, sè laèn pas ta' cocok, bahkan ghi, sanèka. Dhâddhi akhlak kodhu sè nomer adâ'. Mon akhlak èjâgâ, bârânca, pangangghep, pangèsto, ya ollèyan berkat. Kan sanèka, Pak. Onèka ghun kaperras ini. Onèng ghulâ. Dhâng Marlin nèka, dhâng Cèndhi onèng ghulâ. Kèng mon urusan èlmo sè laèn, dhu, ta' paham pangapora. Kèng tarètan Pak Saiful sareng Kak Hulik ka'dinto sohib sareng almarhum, sehingga dhân ghulâ rabu è ka'dinto, kèng polana barokana mattowa. Kan ghun ta' maceddhân nèko mik, ta' onèng napa. Kèng mon berkat ngabâlâ ghulâ ghellâ' ghun dâpa'. Palaèn berkat sini. Apo tennang, Cong. Sini ke langsung ka ghulâ. Nèka suatu gambaran dâ' ka Abdul Wahid. Moghâ-moghâ Abdul Wahid can sè ghellâ' kalabân pojhâna ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ èdhâddhiyâghi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah bân kèngèng jhudhu baris fid dini wad dunya wal akhirah. Para rabu, para seppo, sè ka'dinto korang bân lebbina sè bisa èpadâpa' dhân ghulâ, ta' langkong manabi bâdâ salorona pamator, akantha terlalu korang saè, pangaporana sè ta' mangghi bâtes. Bâng pocanik, bâng porèya, kat-kadhâ ko'-nongko' è attas moronggi, sakejjhâ' aghi' pon apamit sè molèya, sè penting berkat bân amplop bân Pak Saiful èsadhiyâ'aghi. Kan sanèka. Wa akhiran, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka'dinto dhâbu-dhâbu sampon lastarè sampèyaghi ghi' bhuru ka'dinto. Moghâ-moghâ èdhâddhiyâghi èlmo sè barokah manfaat kaangghuy kombatan sè anyar ka'dinto. Jhughân kaangghuy bhâdhân kaulâ ajunan. Kaangghuy mangèjhâ acara sè nomer tello' èngghi ka'dinto pembacaan sholawatun Nabi. Sakadimma è dâlem hal ka'dinto bhâdhi èpandu sarengngan Jam'iyah Hadrah Al-Amin dâri Dusun Jatian, Sumber Pinang, maka dâ' ca-kanca bâkto sareng tempat bhunten kaulâ ngatorraghi.